Na gatato, nigo omobagani o Carmel Park obete gokwarigani bene ase omoroberio bw'okogokia abana ase babete bakobwatana negetaseni kia Ndizi TV naboigo ababwatani bande. Korende ase omoroberio oyio nigo ekerengo ekenene kiarenge gosiira chitalanta aa ase abana babete bagwesokia bene naboigo koorokia ebiegwa biabo. Korende nigo ababui babete bakwenyorera ribaga Ri'ogotarera ase ensemo eria ya Masai Mara. Morikito Dipo Nasanya naira ribaga riaye ria bene, naboigo gotwariganeria oroboti korwa omoroberi oyo gachagete goika ase etaro y'ensemo eria ya Masai Mara. Omwanchi omoriere enyore omoroberi oyio, naende nochie gokorekana omotienyi o ikomi na kabere omwaka oyo iga ase omobagani o Camel Park. Erieta riane Frida Kerubo ngogotiga noroboti orwo rwa bene. Vile anafanya hapo, ah, ah. Twende twende, ringa kidogo, ringa kidogo, ah, ringa hapo sawa, hapo sawa. Ase enchera y'okoenekia buna abana nkwegokia bare ase omotimoko bw'erusa anene omotienyi oyo o gatano na gatato eiki yaeta, omobogani o Camel Park nigo arigania omoyega bw'abana omanyekanete buna The Ultimate Kids Carnival Week Ase abana banyara gwesokia ase obonge na koorokia chitalanta chiabo. Ngoja uone sasa maneno. Tunaenda tukiokota watu, kwani iko nini hapo? Sawa. Omoyega oyio nigo ariganetigwe amatuko atano ime y'omobogani o Camel Park, Kobwaterana negetaseni kia Ndizi TV, Choco Primo amo ne chikambani chinde chinyinge, nigo enegetie kobaa ababui ikomi abwo benyorerete ribaga ria bene gotarera ensemo ya Maasai Mara. Langu ni Esther Omuga, nimetoka Nyamache. Nilikuja Camel Park on Wednesday, nilifanya boat racing. Nilikuja Masai Mara, nimeona lion, hyena, zebra, cheetah. I'm from Oyugis in Homa Bay. We came to Camel Park on Saturday. I participated in sack race. I became number one. They gave me a ticket to go to Masai Mara. So today we are going to Masai Mara. I'm so happy and we enjoyed the Camel Park. It's good. Esabari ya Mara nigo yachagete chinsa isato chia mambia. Korwa ase omobogani o Camel Park. Egati y'abaibori baikeranete aroro nigo bakoerera omogoko obo. Niliona watoto wakicheza, kulikuwa na mchezo mbalimbali, walifurahia, at least they enjoyed, they interacted. Nashukuru sana the director of Camel Park kwa kuwezesha watoto wetu kutembelea mbuga ya wanyama ya Masai Mara. Hatukutarajia, tulikuwa tumeleta tu watoto kuswim na kuhave fun, but we did not expect something big like that was going to happen. I really appreciate and I appreciate so much. Nilifurahia sana juu niliona amecheza mchezo mingi like modeling, dancing and she won. Na magega y'esabari gochaka eyemo ase eyemo. Ni tour guide wa Camel Park. Saa hii ndio tumeanza tukielekea Masai Mara. Ita, ni safari ya kama around 3 hours kwa sababu ya barabara ni rough road na kuna fumbi fumbi. Tukifika hapo tutaingia wanyama nao vile kuna jua, utakuta wengine wamekula tayari, wamejificha chini ya kivuli. Sasa ni kuwatafuta. Goika ime ya Masai Mara. Abana abwe nigo begogetie kwerorera ching'iti chi'orosana buna. Simba, chui, minyama ya kila aina. Jina langu ni Tasha Kerubo. Nimekuja hapa Masai Mara through the courtesy of Camel Park. My name is Elsie. I see everything on this place. We see zebra, we see snake, we see tiger, rhino, hippo, everything. Thank you. I am happy now. So sahii mimi hapa nimesaidika, sijui na wanyama wengine. Sahii nimeona, tumezoea kuwaona tu kwa, kwa, kwa magazeti na, na vitabu. Nigo boigo begogetie kwerorera abatari korwa chinse chia isiko. Na koiraneria ng'a mbuya mono gochia ase omobogani o Camel Park, ase etaaro eyio erachie kobakonya ase amasomo abo. My name is Adrian. So tumekuja hapa Masai Mara with the courtesy of Camel Park. Tumejionea wanyama inati inati hapa. Tumeona zebra, hyena, lion, tumeona tiger, tumeona chui. Tumeona ni wanyama wengi even wengine sasa wataja wako wengi hapa. My name is Eugene. Naambia Camel Park, the pride of Kisii, asanti kwa ku, kwa kutuleta hapa Masai Mara. Tumeona all wild animals na wenye walikuja lakini hawakushinda. Kwa next time na hao wataletwa hapa waone vitu nyingi. Apart from seeing animals, we saw tourists, inland people, and other people, and aeroplanes. Trip itanisaidia kuandika kama ni composition, insha ya unaweza letewa. Wanyama wengi nimekuwa nikiwaona kwa TV lakini sasa nimewaona, na kwa masomo itanisaidia kama kwa exams tukipewa hizo maswali naweza jibu. Abateneneri b'abana b'omoyiga oywe nigo bakoerera emerobero buna yabeire goika konyora ababui. These are the kids, hao ndio walikuwa wameemerge winners, ambapo tulikuwa na Kids Carnival Week. Tuko pale na Sami Dante, Esto Muga, James Barongo, James Fidel Barongo. Menya, Tasha Kerubo, Christabel Nyako, May Mavis Kerubo, Felix Kumu. Yes, tuko na hao hao ndio winners kutoka siku ya Tuesday. Masai Mara! Ababui nabarobwe nigo bakorwa gosegeta gochia ase abamwabo baria bebwateraneti ase chigosori echi, korende tibanyareti koba ababui ase babaganirie koba aroro ase entunda yende. Hii ni finali. Hii ni finali. Slight mistake unatoka. So tuko na watu wawili, tuko na two ladies. Wacha tuone kama ni mtoto mkubwa atashinda ama ni mtoto mdogo. Let's go. Red. Red. Yellow. Yellow. Red. Yellow. Asante Camel Park kwa kukuja hii trip. Wenye hawakukuja, next time nitakuja na nyinyi. Tusikiza mna height phobia. Jambo kisikia. Unaweza karibia upate. Gati yemeyega buna eye nigo ekogochera eyemo ase eyemo kera chingaki chi'omotimoko korwa ase omobogani o Camel Park. Yellow. Yellow. Haya, hawa wawili kuja niwaambie nyi, you two come, you two come. Koripoteria egetaseni kia Ndizi TV korwa iga Masai Mara National Park, erieta riane Ndipon Asanya.